guys, sekarang kita balik lagi ke pedal Doppler. Nah, sekarang kita akan siapkan prosedur pengoperasian pedal Doppler. Pertama, siapkan pedal Dopplernya beserta aksesoris ini kan. Kemudian masukkan baterai dulu. Terus tekan tombol on sampai hidup. Sudah hidup, siapkan jeli dan tisu. Kemudian oleskan jeli pada denyut nadi. Sekarang kita akan mengaplikasikan di leher pasien. Ini kan. Jadi kan. Ini. Dan sini dioleskan sedikit juga ujungnya. Kemudian ukur dan hitung denyut nadi pada pedal Doppler. Nah, sekarang kita akan menempelkan leher pasien. Durasinya itu 50 BPM. Ada berapa lagi? Satu aja. Iya, satu aja. Ya. Baiklah, itu saja dari hasil percobaan mengukur denyut nadi pada leher. Jangan lupa like. Kemudian jangan lupa dibersihkan kembali. Nice. Juga ini lehernya. Nah. Baiklah, itu saja dari video kami. Jangan lupa like, subscribe. Terima kasih. Gimana